Diyos marhay na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. May special lang kitang sistema kan programming ngunyan as per instruction. So kung kaya tabi ni pagsubaybay niya to kan Grand Marian Procession Inang Magayon in honor kay Nuestra Señora de Salvacion. Yaon na baga tabi ngunyan sa Sawangan Park ano. Supposedly, matukaw kitang 1 to 3, pero venerasyon man sa napalaniyaon dyan, pahingalo, dahil maning aktibidades na dakol na kung ano pa man. Then alas 3, iguaning confession, ano. Kaya, supposedly, kita kuta ng 1 to 3. Kundi, may instruction man si Andy Mar na ilawag na lang si Father Boots na bumbasa yung programa ni Father Boots. And kung iguanin mga special na porsyon while nasa venerasyon, pagpahingalo, 2-3 hours ng pahingalo sinda dyan dahil maning gayong aktibidad dyan sa Awangan Park, nagpipreparar, nagpapahingalo. Kung iguanin mga special na statements halimbawa coming from the participants, mga gobernantes niya to, as in mga leader faithful, makat kita nga na kan programa ni Father Boots, then matukaw ako tanganing maakomodar po yan. Ano? So yan po tabi, basta ang kunya na schedule is maghapon niyan dyan sa Sawangan Park, pagkatapos dyan ang misa po ni Bishop Bong Bailon mismo. Dyan ang misa. Mga alas 4:30 yan po mas o menos. Sundo matapos. Abuto niya ng mga pasado man alas 5:30 hapon. Ang pagkatapos kayan yan dyan na. So mga aktibidades na po tabi. Then kick off na yan para sa Grand Procession. Yan, pasiring sa Albay Cathedral area. Dyan sa Old Albay District. Ano po? So yan tabi ha. Ang misa dyan sa Sawangan Park. Then pasiring anduman sa pagkatapos. Duman ang tiripo naman sa Cathedral. Ano? So mga mabiyahe tabi via Rizal Street. Nahali ka mong daraga. Gabos na behikulos tabi. Maagi ka mo dyan sa may Vinsons Street baga. Sa may Aleco. Lusot na dyan sa may Washington Drive. Sa may Astrodome baga, then pasiring na sa Legazpi, dakol bagang lusutan dyan. Pagkatapos naman, suhaling Legazpi tabi na mapasiring sa Daraga, ang lane na iyan, open yan padingnal, open yan, ining right lane na iyan, pasiring sa Daraga. Tanu ko paron tabi kang prosesyon, mga alas 6:30 nin na Banggina, ining left lane, facing Daraga. Yan, tabi ha. So, yan ang mga instructions niya to, very clear, simplified na lang tabi ano. Yan, so mga nagsarabay na imahen, replikas, santos, santas, imahen, yaon po nakaready na, ilalatag yan dyan sa kalabaan kan Boulevard sa may Sawangan Park. Then pagkatapos kan bandal na misa, igwapan dyan yung mga aktibidades. Then kick off na po yan, pasiring na dyan sa Grand Procession sa Albay Cathedral. Ano po? Sige. Ako po si Pio Fernandez. Anytime na igaw po nin mga special na mensahe dyan, mga pagbabago, kung ano pa man na developments, mantang nasa venerasyon, parang pagpahingalo, almost 3 hours pahingalo dyan sa Sawangan Park. Ilalawag tango na si Father Boots Bombase, and then pag igwaning mga report dyan na importanteng gayo, malaog po kita. Sige, unin na po ang programa ni Father Boots Bombase. Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nag-aantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, Ngunyan na aldaw ng Miyerkules, petsa 1 kang bulan ning Mayo, primer dia de mes. No? At sana inihong bulan ning Mayo, magkaigwa kita. Sa Bicol kasi ang Mayo wala. Ano? So, balitar na, magkakaigwa kita. Actually, magkakaigwa kita ng sarong modelo na first day of May, igwa kitang santo na sa sineselebrar. Walang iba kundi si San Jose na manggagawa, Saint Joseph the Worker, mga tugang. Sa araw na ito, ng paggawa, ginugunita natin ang pista ni San Jose, esposo ni Maria, sa taguriang San Jose Manggagawa. Alam mo mga kaibigan, may duwang kapiestahan ang sineselebrate kay San Jose. March 19 bilang asawa ni Maria. At ngayon na May 1 ay
ang sa iyang kapistahan bilang manggagawa. Ano? So, itong pagiging manggagawa niya ay hindi lang po ito manggagawa dahil sabi karpintero, hindi po yun, ano? Kundi siya po ay talagang masasabi natin na worker. Ano? Why? Because he provided for the Holy Family. Ano? Hindi niya po pinabayaan si Jesus, si Maria. At the same time, nagtrabaho. Kaya ito pong trabahong ito, hindi lang po ito trabaho dito sa mundo. Kundi makikita natin, may trabaho din tayo. Trabaho na makalangit. Yan. Ang trabaho ba natin makamundo lamang o ang satuyang trabaho ay makalangit? Yan. Ang siguro pagnilay-nilayan natin, paghurup-hurupan, ano? Mga tugang. Kasi maliban na siya ay asawa ng Blessed Virgin Mary and the foster father of Jesus, si Saint Joseph mga tugang, madalas sabihin na karpintero. Pero ang karpinterong ito, hindi lang yung karpintero na aramta. Ang ibig sabihin, skilled worker. Ano? Magaling. Ano? Manggagawa. Oh, yun. Manggagawa siya. Kahit anong paggawa mo sa kanya, pwede niyang gawin. Ano? At lalong-lalo na yung kanyang gawain, manual labor. Ano? At dito sa manual labor, ano, si Joseph mga tugan, sabi ko nga kasubago, provided for the Holy Family's needs. Ano? So talagang siya po ay nagtrabaho bilang asawa at bilang tatay ni Jesus. Ano? Tatay-tatayan ni Jesus. Ano? At the same time, siya po ay nakibahagi sa trabaho in the work of the divine plan of salvation. Ano? Magayon ng mga tugang talagang sa tuyang sabi nga, paghurup-hurupan ini. Yan magayunon, ano? So ano po ang masasabi natin unique kay San Jose, mga tugang? Unusual man eh. Ano? Righteous man. Okay? So alam mo mga tugang, si San Jose, naniwala na sa Diyos, ano? Na siyempre, di ba, nang inalok siya kasi ng anghel, magkaroon din siya ng annunciation na siya ay maging tatay o asawa ni Maria. Ano, kamuntik na ngang hiwalayan, ano? Na silent divorce, pero alam mo, dumating ang anghel at pinaliwanag sa kanya. Ano, kaya naniwala siya sa incarnation, na ang Diyos ay naging tao. Okay? He believes in the incarnation, God becoming human. No? Long before any theologian thought about this. Ano, he trusts that something special is happening in Mary, his betrothed, and become pregnant with Jesus. Yan, napakahalaga talaga ang napaka-importanting siguro aramunta mga tugang. Maliban na si Saint Joseph mga tugang, he is the patron of the Universal Church in Roman Catholicism, and his life is recorded in the Gospel, particularly in Matthew and Luke. Yan. Pero ngayong aldaw na yung mga tugang, ang sa tuyang tututukan, ang pagiging manggagawa ni San Jose. Ano? Si Jose mga tugang. Saint Joseph's virtues na maray na ugali niya. He is just, faithful, righteous, silent. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa dapat
distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas sa kanmasa, alkalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita, Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Convincing! Yan, as promised tabi kung sa satuyang diretso kan pagsubaybay kaining First Grand Marian Procession inonra po kay Nuestra Señora de Salvacion asin ang satuyang pagpaabot nin mga sabi na nga ni mga kaganapan. Ako po si Pio Fernandez Giraray tabi kasubago kaya kapag intro niya to may naghapot ka itong schedule ta medyo naatab-atabaga so pag-abot kan imahen diyan sa Uwangan Park kasubago. Ngunyan tawan tagiraray ning rundown na mga schedule ining alas 12 pun kasubago hanggang alas 3 rest and veneration po yan. Pahingalo masana po diyan sa Uwangan pahingalo diyan dai maning dakol na aktibidades unless kung igonin mga anunsyo tabi na mga gigibuhon kaya standby lang po kita digdi sa programa then alas 3 isabi tangani kasubago igwaning confession yan may pakumpisal diyan 1 hour and 30 minutes yan basta ining 12 to 3 pahingalo po yan diyan sana stay put sana da inin hiriruan diyan tabi relax diyan sa Uwangan Park then alas 3 an pagpakumpisal. As per schedule naman, 1 hour and 30 minutes iyan. Alas 3:30, igwanin programa. Yan, alas 3:30, igwanin programa. 1 hour man yan, 3:30. Di naturalmente, matapos yan, poco mas o menos, alas 4:30 an hapon. Then alas 4:30, iyon na po iyan so banal na misa mismo. So pigasabi ta kasubago na papanginota no less than Bishop Bong Bailon. Yan, Bishop Joel Bong Bailon. Mga sarong oras yan mahigit. Yan. Then, pagpreparar na po, pagpreparar na para sa prosesyon. Tabi, yan. And then, as per schedule, mga 5:30 yan, mga 6, mapuuna ang Grand Marian Procession from sa Uwangan
to Cathedral. Yan po tabi. Yung tropa, kunigo dyanin mga ma-interview tabi, pakitabang na. Tatulong oras kita kay ni Digding na standby sa pagsubaybay. Kunigong mga anunsyo tabi dyan ha. Yan, so iyan po tabi, 12 to 3 rest and veneration. And 3 p.m. confession, 3:30 program, 4:30 misa, 5:30 immediate preparasyones iyan, and pre-procession tabi. Yan, program. Igo pa pala ng procession program. Alas 6, yan na po ang start kan prosesyon. Sandali, hay nito sa mga yaon digdi. Igo kita kaso listahan kan mga supposedly na yaraon dyan na masabay na ano inio. Mga replika, imahen, hali sa man iba-ibang lugar. Tanakahuron niya to kasubago si Monsignor Chris Bernarte. Sabi nga ni Monsignor Chris Bernarte, iyan ngayang pagsabaykan iba pang mga imahen hali sa iba-ibang lugar. Indikasyon nga iyan na yaon an pagsuporta asin an pagtalubo kan suppose akan na ining pagtalubo kan pag-ondra kay Nuestra Señora de Salvacion. Tabi? Sabi man nga ni Father Salando Kasubago kan makaurunta siyang kura paro ko bagad duman sa Huruan Kantiwi after so many years in the making, plano, gabos-gabos, ngunyan nangyari ini sana, kaya nakulaw ng pasalamat niya man, tabi. Nangyari sa iya manaturno bilang kura paro ko kan ining Huruan an harong ni Nuestra Señora de Salvacion. Maski si kunyan, si Bishop, si Monsignor Chris Bernate, nagpasalamat man sa gobernantes civil, sa civil government, sa paagi ni Governor Attorney Grex Lagman, ipinag-infuse ining religious faith tourism aspect sa Magayon Festival. Tabi? Yan, ito yung mga nakalista na masabay dyan sa mga paso. Nasa 60 yan na mga paso. Sobra na nga ni 60 yan. So latest kaso nakaaging banggi, sobra na. Parang 60 nga ni yan Yan, 60. Hay na ito. So, yaw din yan. Uni na. Hey. Iyo, mas maray ning igo kitang hard copy. Taon ni sige padakula ako, sige pasadit. Salamat Ate Razel Cortez in the house. With Padingnal Baldo diyan sa technical control sin Mega Force Patrol. Pahiringalo man niyan na Mega Force Patrol. Alas 12 matanga, nagtatrabaho na Padingnal. Para kay Nuestra Señora de Salvacion. Dakulaon na indulhensya po yan. Alas 12 matanga, pasiriring na sa Huruan. Sara Chief Jimmy, si Boy, so tropa, Pading Jomar, Nabien. Ano daw sa cellphone ni Pading Jimmy kung magfunksionar pa ito tana dumog baga. Tana apwa kaning kunya nin iyan na balud kasubago. Yan tabi. Kan yaon sinda duman nagpreparar sa paglunad initialmente duman sa kunyan sa sa baruto numero 1. Kaya lang medyo nagkaigoning diferensya. So ibinalyo duman sa baruto numero 4. Yan sagkod na nakaabot na digdi sa Legazpi nin medyo amay. So sa tuya nga di ka na pagkarkulo baga Padingnal ka nakaaging mga aldaw. Sabi ko mga aabot to niyan alas 12 pasado takon luway-luway man sa naso padalagan. Buda depende sa panahon. Ito pala makas kasudalagan Padingnal. Pag-abot nga ni digdi sa may Santo Domingo, sa may kadagatan kan Santo Domingo, pinagpaminor kan so Coast Guard, so mga makinistas kan kunyan kan mga bangka na may darag mga buyadores, peregrinas sagkod itong so baroto numero 4 kung sa'y nakalunad si mahal na Nuestra Señora de Salvacion. Pinaminor maatab maning gulpi. Maabot digdi sa sawangan, daray pa sumasabat. Kaya minor mo na. So siribot na magpreparar diyan sa sawangan. So kunyan, so reception party. So iyo yan kana makaminor-minor na yun ito nagkalkulo eksakto man mag-alas 10:30. Yaon na tabi man sinda nakaduong sa may sawangan o diyan sa may Fishport. Ngunyan
pagdoong nga ni Kasubago, medyo nagkaigwaning date na tribunada. Napod kan tribunada. So, kunyan, so dagat, medyo nagkusog-kusog, nagkaigwaning alon, pero naman ni ubra, kan pag-atraka ka itong so, kunyan, so, Mayor Nabaroto, numero 4, nag-atraka, nakadoong ning maray, naibugtak so ang damyo, sagkod sa iyon na ito, so, nakababa na si Nuestra Señora de Salvacion. Yaon na dyan ngunyan sa Sawangan Park, tabi, ano. Yan. So, mga makumpisal palang tabi, may pagkakataon man, ano, ngunyan na Miyerkules dyan sa Sawangan, alas 3 nin hapon. 1 hour iyan, poco mas o menos, na kunyan na pag ako dyanin mga makumpisal. Sige. O initabi iso kunyan. So, inang magayon, Grand Mariam Procession. So, kwan inio. So, mga masarabay o na mga pasos. O, ayon na ito. Paso numero 2. 3, uniam. Igo pala no, ang paso numero 1, Senyor Nazareno. O, organisasyon yan kan Ios Ihas de Pulangi. Yan, hali yan sa Pulangi Albay. O, yaon pala dyan no, so Senyor Jesus Nazareno. Yan, pero ang kuan duman sa pasunod-sunod kan prosesyon taod-taod, nasa ika-4 yan ako niya na grupo. Taang enot, iyo ang entourage sa police, siyempre yung motorcycle cops, yung naga-sweep kan, naga-clear kan kalye, yaon na yan dyan tabi. Ano. Tapos yung entourage, yaon dyan so mga acolytes, IM and GMP banner kan St. Raphael Parish, Legazpi City. And then yung band, Bicol College Marching Band. Yan, kan Daraga Albay, Bicol College Daraga. Then banners. Chapter 1 Alpha. Yan, parang istorya ini. Inang Magayon Procession Story. Yan. Chapter 1 Alpha, uyo na initabi, dyan so dancers, pangtulong grupo yan, dancers, kan Sarong Banggi Bicol University Dance Troupe. Yan. Then, uyan na. Ang ika-4 dyan, yung paso numero 1 na antabi. Yan. Senyor Nazareno. Yan. Ang organisasyon kaan, Ihos Iihas de Pulangi. Kan Albay. Tapos banner. May banner yan, tanganing mahiling kan mga paraantabay ta. Ano nang grupo yan? Anong pinagre-representar? Uninaan, Chapter 2, Light and Salvation. Our Lady of Salvation, the Most Holy Mother of the Light. The Story of Devotion from Palermo to Cainta and Albay. Bugon mo ano. Iyon ay ni so paso numero 2 man, San Rafael Arcangel. Yan, so mahal na patron man kan Legazpi City. Hali dyan sa St. Rafael Paris. Yan. Paso numero 2 iyan tabi. Then paso numero 3 naman, paso numero 3, iyon na yan so La Madre Santissima de la Luz. O, so hali ini dyan sa Doña Maria Tagas sa Daraga Subdivision. Doña Maria Subdivision Tagas Daraga Albay. La Madre Santissima de la Luz. Numero 3 iyan, paso numero 3. Then paso numero 4, NS de Lumen de Cainta. Yan. NS de Lumen de Cainta. Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Hali dyan sa pinagrepresentar yan kan Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Ining NS de Lumen de Cainta. Tapos, ining NS, ang gusto sabihin kan, Nuestra Señora. Yan, pag sinabi tang NS, Nuestra Señora. Dahil bali, bilugon ta na lang, ano. Nuestra Señora de Lumen de Cainta. Yan, kan Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Tapos, paso numero 5, Nuestra Señora de Salvacion. Manila Devotees of Nuestra Señora de Salvacion. Sa Quezon City ini, oh, yan, kadakula. Then, halin sa Quezon City, yung mga devotos
Nuestra Señora de Salvacion. Tapos, Nuestra Señora de Salvacion de Kapantawan. O, digdi sa to yan, sa Barangay Kapantawan, sa Legazpi. Barangay 36. Then, Banda, yan. Banda, tayo ganing mga intervals po yan na tanganing bako man na diretso, bako man na monotonous, kumbaga. Igwaning banda, yan. Sa grupo GIS yan, pang sa pagka-arrange, ikasampulo, banda. Yan tabi. Banda, duwang banda yan tabi, Gozos Legazpi, Mariners Polytechnic College Foundation, Marching Band. Yan. O thank you so much sa Mariners Polytechnic College Foundation Band. O 10 pa sa na grupo, sa 10 na grupo, anum ang pasos na nakapalaman dyan. Sa primerong 10 groups, anum ang pasos na yaon dyan. Then, ining chapter 3, Petition for Peace. Yan, tabi. Penitential Procession for Peace in the Philippines, Asia and the World. Ba, ito. This whole section prays the rosary all throughout the procession for peace. O, digdi igwaning ko niyan, ining chapter 3 na ini, pakalis ka itong sa enot na grupo baga na 10 na yaon niya nakapalaman, anum duman ang pasos, then ini ng chapter 3. Yan, igwaning Holy Rosary dyan, sa bilog na pagtalaan kang prosesyon na ayan tabi. Ining paso numero 7, yaon diyan so Nuestra Señora del Santísimo Rosario de la Naval. Hali yan sa UST Legazpi. Digdi Sarawis kan Legazpi. Nuestra Señora del Santísimo Rosario de la Naval. And then, ang paso numero 8, ini ng Nuestra Señora Sang Barangay. Iyon na ini so Parañaque Diocesan Association of Nuestra Señora de Barangay Las Piñas, Metro Manila. All the way from Las Piñas, pira na ini, nakaduwa na kitang hali sa Metro Manila, enot ining so Nuestra Señora de Salvacion, Manila Devotees of Nuestra Señora de Salvacion, Quezon City. Then nakasabay di sa ikaduwang grupo, ining Parañaque Diocesan Association of Nuestra Señora de Barangay from Las Piñas. Yan. Tapos ining paso numero 9, Nuestra Señora de China. Nuestra Señora de China, St. Jude Personal Parish, Legazpi City. Yan, kan Albay. Kan Huwebes, nakapasyar kita dyan, pinag-anunsiyar man agad Nuestra Señora de China ni Padre Attorney isay na ito, nalingon ko so dyan sa St. Jude. Yan, tabi. So, abogado na padre pa, tabi. Aranas, yan, Father Neil Aranas. Nuestra Señora de China, yan, kan St. Jude Personal Parish, Legazpi City. Then, ang paso numero 10, Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion, haling Manila ini, Malabon Devotees, yan, sa Metro Manila. Pagkatapos, ang paso numero 11, Nuestra Señora de Fatima, yan kan Saint Raphael Parish, Legazpi City, Albay. So iba pang mga pasos tabi, tangani iyo kamong ideya, pakalis mo na ka nagkaperang pagirumdum. Tama time si kita padingdala no. Sige, oras Pilipinas, it's 1:32. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon. Ano ang buhat, may lakas na di umaayaw. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko,
Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang sarok sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD5. DSWD5. Maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD5. DSWD5. Digdi sa DZGB. DSWD5. Madadangog kada aldaw ning Martes, alas 10 hasta alas 11 ning aga. Digdi sa DZGB. Number 1. Sige po sa satuyang continuing coverage kan First Grand Marian Procession in honor po kay Nuestra Señora de Salvacion. Sa pangaran po ni Father Boots Bombase, ako nga po si Pio Fernandez asin sa parang kambilog na tropa. Unin na tabi pa so ibang mga pasos yan. Digdi na kita sa chapter 4. Pasunod-sunod yan, mahihiling tabi kan mga sarabay dyan sa prosesyon, budaso maantabay. Parang pasunod-sunod yan na istorya. Bako, yan. Chapter 4 na tabi, may banner man yan dyan. Ining highlights na in the life of Mary, Mama Mary, yan. Yaon dyan, siyempre yung ligaw marching band mugunmuan. Pagkatapos, so enturad, so grupo maninda sa ligaw, Catholic faithful, mga gobernantes, mga dignitaryos, hali sa Ligaw City, arog ang kanang sistema. And then yaon na dyan, so paso numero 12, ining La Immaculada Concepcion. Hali yan duman siyempre sa ligaw, Saint Stephen the Proto-Martyr Paris. Yan. Iumanan sa indang isasabay dyan. La Immaculada Concepcion. Después ang paso numero 13, La Buena Familia, San Joaquin, Santa Ana in Niña Maria. Sa Paris yan kang Saints Joaquin and Anne Malinaw Albay. Yan, thank you so much. Tapos, ining paso numero 14, La Niña Maria, privately owned inihali sa Pilar Sorsogon. Igon nagsabay pribadong kunyan, pribadong representasyon hali sa Pilar Sorsogon, ining La Niña Maria. Salamat tabi inin maray. Tapos, ang numero 15, paso numero 15, La Anunciación, yan. Our Lady of Annunciation Cathedral, Katarman, Northern Samar. Aba naman talaga padingnal. Pati Katarman, Northern Samar, Our Lady of Annunciation Cathedral, La Anunciación, Katarman, Northern Samar. Tapos, iguaning parang intermission dyan, in between, ma-perform dyan yung Pantomina, Legazpi City High School. Yan. Siyempre, hali yan sa Legazpi City National High School. Yan. And then, paso numero 16, El Matrimonio de San Jose y Santa Maria. Yan. Saint Rafael Paris yan, Legazpi City. El Matrimonio de San Jose y Santa Maria. Then,
igwa dyan na dancers naman, ining Pastores Abelen. Sarong Banggi Dance Troupe kan Santo Domingo Albay. Iyon iso nag-champion niya kan Pastores, ano? Tama ba? Kanakaging Disyembre. Thank you so much. And then paso numero 17, La Navidad kan Saint Rafael Paris, Legazpi. La Navidad iyan, ano? Tapos ang paso numero 18, San Jose El Obrero kan Tagas Daraga dyan sa Tagas, ining San Ramon Nonato Paris, Barangay Tagas and Doña Maria Albay, ining San Jose El Obrero. O sa Ligaw, igaw panghalik giraray sa Ligaw, ining paso numero 19, La Sagrada Familia kan Saint Stephen Protomartyr Paris, Ligaw City. Tapos ang paso numero 20, La Piedad, yan, Saint Rafael Paris, Legazpi City. Then iguaning pagultanan naman an Marching Band kan Tabaco, yan. Digdi na kita yung La Dolorosa, paso numero 21 iyan tabi kan kunyan Saint Roch Paris, diyan sa kunyan sa Legazpi, sa taas yan sa may Taysan, La Dolorosa, yan. And then paso numero 22, La Alegria, digdi man yung Saint Rafael naman. Tapos igwa pang sarong privately owned, paso numero 23, La Domernición de Maria, yan, sa privately owned ini kan sarong familia dyan sa Daraga Albay, La Dormición de Maria, yan kan Daraga. Pagkatapos ining La Asuncion, yan kan Ginubatan, siyempre Our Lady of Asuncion Paris sa Ginubatan. Salamat yan sa Indo sa Ginubatan, ano. O yan po yung chapter 4, highlights in the light of Mary. Yan, parang istorya yan, ano. Bako sa na hindi basta prosesyon, igwa yung parang chronological order, may istorya. Biblical, sabi na nga ni, biblically arranged, an prosesyon na ayan tabi. Ano po? Garumang baga sukunyan padinal, so pag Semana Santa. Yan, ikaw ba ganin mga pasunod-sunod man na chapter nga ya. Chapter 4 na ayan tabi. So pinagbasa niya to na porsyon kan ining mangyayaring prosesyon tabi ngunya na pagkahapon. Pag may signal yung grupo Padingnal da, pailawan mo ko tulos diyan sa kunigong aktibidad diyan sa Uwangan kung anong major development siya. Kung wala man, sige lang tabi kita digdi, ano. Si Jasmine, may dagdag si Jasmine bago kita abot duman sa chapter 5, yung various devotions to Mary. Yan. Isiyunta mo na ang sitwasyon dyan sa Uwangan Park, mantang nagpapahiringalo dyan in preparasyon kan grand procession, as in banal na misa, Santa Misa dyan, pakumpisal, no less than si Bishop Bong Bailon mismo ang makuan dyan, ma-officiate tabi. Dining misa sa katedral, dyan ang misa sa Kwantabi sa Uwangan. Sige, isiyunta ang report mo na ni Jasmine Baluloy. Aramon ta ko na ng mga sitwasyon dyan, mantang nagpupuro pahingalo ang mga yaon dyan sa Uwangan Park. Kasabay dyan si Nuestra Señora de Salvacion. Jasmine, good afternoon. What's happening na dyan? Yes, good afternoon, Sir Pino. Live kita dito sa Maya, sa Uwangan Park, habang nagpatiring ng tingay at nagapapreres ko pa mga kagurangan digding na girintra kasubago sa maritime procession. Ang presenting sitwasyon ang duwang imahen hali sa Ligaw, Immaculata Concepcion, as in yung Sagrada Familia. Yaon digdis sa may BFP, pinapahingalo mo na ining mga imahen, as in ini si an imahen ni Nuestra Señora, tigtugutan ng pagparanihan, as in magpahapres sa mga tao, kundi igwa ining mga bantay an ibang mga tanod, yaon man digdi po, as in ang mga boyadores, nagpapahingalo pa mantang nagahalak pa man kan
prosesyon na magpuon at siyan. Yan mo na ang initial na presenting sitwasyon dito sa may Sawangan Park, Sir Pio. Oh, Jasmine. Aha. Dahil man dyanin mga importanteng aktibidades, pahayag, impormasyon hali sa mga lay faithful, mga lideres kan simbahan, kundi talagang pahingalo sana dahil aktibidades dyan. Solamente itong nagpapapros dyan sa hali sa ligaw, ano itong kunyan? Sa ligaw. Yung La Immaculada Conception hali sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. So nagpapahapros baga duman daining ibang kunyan dyan aktibidad. Wala unya na Sir Pio, as in purong pagpahingalo, as in pagpatingay-tingay pa mo na ini Sir Pio, maliban digdi sa pagpahapros sa imahen ni Nuestra Señora. So kunyan, so no major developments ano. So igo na dyan yung nakalatag apera kaya na sa naunang bitan mong duwang kunyan na yaon dyan nakabugtak na nakalatag na sa iba pang mga mapartisipar sa prosesyon. Sa unyan wala pa Sir Pio, mainikon pa unyan dito sa may Sawangan Park, siguro tinarago mo na ini asin para makapagpahingalo man na sa ibang nag-iriba sa maritime procession. So it's lull period, warang aktibidad ano? Correct Sir Pio. Oho. Isukon yan so imahin ni Nuestra Señora de Salvacion yaon diyan sa entablado na adornohan. Opo. Oho. Ipagbantayan ka na mga barangay tanod habang ini tigtutugutan sa ibang makapag-hapros sa imahe. Ay kumusta ang tawod diyan ngunyan tabi? Ang mga kagurangan pa digdi Sir Pio, ang iba nagsitriknik nga ni Sir Pio digdi sa may tangod mismo kan BSP and ipayara o kan digdi sa may sirungan sa may waiting shed habang naghahalat pa man na rurulim po ipama na Sir Pio. Okay, so talagang daing aktibidad no major developments, no statements diyan. Tabi. Sige. Okay. Yan po ang initial na report halik digdi sa Sawangan Park. Jasmine Baloloy. Thank you so much Jasmine Baloloy. Halik diyan sa Sawangan Park. O yan yung sabi natin kanina, talagang kwan yan, pahingalo po ano, daining aktibidad, daing statements diyan na kung ano pa man. Okay, sige tabi, diyan sa Sawangan Park ano. Ang confession may nagapot alas 3 po. Yung na ito. Ipasiguro ta, nagapot ka subago. Alas 3 yan, 3 PM. Yan, 3 PM ang pagpakumpisal tabi. Diyan and then sunod-sunod daan sa yung Santa Misa with Bishop Bong Bailon. Yan. Basta dai po ning sa katedral dai ning misa na mangyayari. Diyan sa Sawangan ang misa tabi ha. So mga maaratindir tabi. Yan. Sige. Ay nakita na sa chapter 5 na po kita. Chapter 5. Ining various devotions to Mary. Yan, mga pasos ini tabi. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sa grupong ini, siyam pa lang so nabilang ta. Di sa masunod na pahina. 10, 11, 12, 13, 14. 14 pasos ini. Ining sa grupo numero 5, ining various devotions to Mary. Ano yan ang mga pasos na yan tabi? Mapun kita sa paso numero 25, Nuestra Señora de la Soledad de Legazpi. Organisasyon kaiyan hali sa Nuestra Señora Soledad Porta Vega Legazpi Devotees. Yan. Year 2024 ini tabi. And then paso numero 26, Nuestra Señora de la Santísima Trinidad since 1958. Yan, ining Trinitas Home for Contemplation from Bakakay. Yan. Sa Bakakay managadin niyo, Home for Contemplation. Yan, Trinitas Home for Contemplation. Andaran ninda na ipapartisipar diyan sa Grand Procession is Nuestra Señora de la Santísima Trinidad since 1958 yan.
Then paso numero 27, Nuestra Señora de las Pobres. 1949 kan St. Jude, digdi sa Legazpi, tabi ano, an organisasyon, hali, ano. And paso numero 28, Nuestra Señora del Santísimo Sacramento since 1868. Haluyon na ini, oh. Our Lady of Family Parish, Tabaco City. Yan. Salamat ano, yan sa hali sa ining Holy Family Parish, Tabaco City. Then ining paso numero 29, Nuestra Señora de Lourdes since 1858. Ngiyugon moan. Our Lady of Lourdes Personal Parish, Tabaco City. Paso numero 30, La Divina Pastora since 1700s. Uyugon mo ini. Pasa-pasa from generation to generation, ano, Most Holy Trinity Parish kan Bato, okay, Bato Camarines Sur. Taduman sa Camarines Sur ang pud kini Bato. Sa Katanduan is Bato. Pero sa Camarines Sur ining La Divina Pastora since 1700s, Most Holy Trinity Parish, Bato Camarines Sur. Salamat kan sa indong pagpasiring digdi ano. Pagkatapos ining Nuestra Señora de la Porteria. Siyempre sa Daraga po ini. Yan, mga taga-Daraga, mapartisipar ban po. So, patron dyan. Nuestra Señora de la Porteria since 1630. 1630. Yan, tabi. Then, Igwang Haling Kamalig, ining Ina Puon Bato. Ina Puon Bato, since 1608. Hali yan sa St. John the Baptist Parish sa Kamalig, siyempre. St. John baga Kamalig yan, Buda. Igwa maning St. John baga dyan sa Tabaco. Pero ining Ina Puon Bato, paso numero 32, hali yan sa St. John Baptist Parish sa Kamalig. St. John the Baptist Parish. Tapos igwa ning privately owned from Manila. Paso numero 33, kasabay ini sa chapter 4, ano? Chapter 5, grupo chapter 5, sarong privately owned from Metro Manila, Santa Maria Stella Matutina, 1587. Yugun mo. Tama ba? 15? 1587. Masala kita, no? 1587. Yan. Since 1587. Privately owned po ini. Isinabay man yan. Paso numero 33. Santa Maria Stella Matutina. Yan from Manila. Tapos, paso numero 34, Nuestra Señora de Guadalupe, since 1531, sa Lidong ini kan Pulangi, Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Santo Domingo. Yan, okay, sa Lidong, Pulangi, bakong Santo Domingo. Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Santo Domingo. Lidong, Pulangi, pero nasala kita. Sorry po. Nuestra Señora de Guadalupe, since 1531, Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay. Salamat po. Then paso numero 35, Nuestra Señora de los Desamparados. Yan, since 1409, St. Rose Lima Parish, Bakakay, Albay. Yan, maray na aga tabi. Okay, maray na auto dyan sa Indo, hapon. Sa Bakakay, yaon sa Indong Nuestra Señora de los Desamparados. Yan. Then may banda. Ayan, tanganing igwa man lamang nindit na parang respite. Respite o respite. Parang commercial break, Ining banda, ano daw itong sa Gugon. Yan, yung marching band kan Gugon High School. Yan, salamat sa Indo, ha. Pagkatapos, susundan na yan kan paso numero 36, Nuestra Señora de Perpetuo Socorro, 1325.
since 1325, 1325. So sa gugun baga ining Nuestra Señora de Perpetuo Socorro, diyan sa Redemptorist. Yan, tabi, Gugun Legazpi. Salamat po. And then, ang paso numero 37, Nuestra Señora del Carmen, since 1251, Our Lady of Mount Carmel, Paris. Siyempre, malilipot yan, tabi. Thank you so much. Our Lady of Mount Carmel, Paris, Nuestra Señora del Carmen. Tapos, paso numero 39, Nuestra Señora de Santísimo Rosario, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Saint John the Baptist Parish Church, Kamalig, Albay. Yan. So yan po ha, ang chapter 4, dakul-dakul itong kasabay duman sa chapter 4, chapter 5 palan, ining various devotions to Mary. Yan, chapter 4. And ang masunod pa kayan, siyempre chapter 6, pakalis mo naman ka nagkaperang pagirumdom, digdi po sa satuyang continuing coverage kan Albay Magayon Festival Grand Opening Tribute to Inang Magayon and Grand Marian Procession. We will be right back. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky and mood, Cali, pop, pop, bubbly ang sarap, Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 2 minutos pasado alas 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board na rebihon asin pag-adalan ang presenteng minimum wage rate sa probinsya. Ginibok ang Presidente ang direktiba kasunod ka pinagsiselebrar ngayon na aldaw na Labor Day. Sinabi kang Presidente na ang lakdang na ini bilang pagrisimbag sa epekto kang inflation sa hababa na sweldo kan mga obreros. Tinawan doon kang Presidente
na igwaning 70 aldaw ang mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board bago ang anibersaryo kan sa indang pinakaultimong wage order para tapuson ang pag-aadal. Yan ang pang alas 2 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Revicon, anumang buhat may lakas na di umaayaw. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper bilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Saan man sa ating bayan, DZGB lagi naiigan. GB ang radyo na laging hanap ko. GB anytime, anywhere. GB ang gustong-gustong. GB ang paborito. GB laging hanap ko. GB anytime, anywhere. Basta't GB kami, ano? Anytime, anywhere. Sige, bolta kita sa tuyang special na coverage sa mantang day maning aktibidad dyan tabi. Basahon talang ining mga masarabay na partisipantes dyan pasos taon-taon pagprosesyon. May nag-text digdi pag-greet man daw tabi sa parokya ni San Jose sa Oco, Viga, Catanduanes. Yan. Nagsiselebrar na kan ka-fiestahan ni Senyor San Jose. Yan. Happy Fiesta yan sa inyo, Senyor San Jose sa Oco, Viga, Catanduanes. Yan, San Jose, Oco, Viga, Catanduanes. O digdida kita sa chapter 6 kan mangyayaring procession dyan na hapon, Grand Marian Procession. Ining papanginutan iyan kan paso numero 40. Yan, siyempre may banner mo na minapasabot kan chapter 6. Then sunod na ang paso numero 40, Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga. Hali yan dyan sa Cavite City, Diocesan Shrine of Our Lady of Solitude, Cavite City. Tapos susunan iyan kan sarong contingent hali sa PNP Security Force, Legazpi City. Then paso numero 41, Nuestra Señora de Aranzazo de San Mateo. Yan. Hali yan sa San Mateo, Rizal. Diocesan Shrine of Our Lady of the Abandoned. Yan.
Thank you so much. Hali dyan sa mga devotos, peregrinos, San Mateo Rizal, Diocesan Shrine of Our Lady of the Abandoned, kan ining Nuestra Señora Aranzazo de San Mateo. Then paso numero 42, Nuestra Señora de los Desamparados de Marikina. Yan, 2005 ini, Diocesan Shrine of Our Lady of the Abandoned, kan Marikina, Metro Manila. Napakaraming salamat po. Then paso numero 38, Nuestra Señora de la Regla de Opon. Since 1957, privately owned ini, hale sa Malabon, Metro Manila. Thank you so much. Tapos paso numero 43, Nuestra Señora de la Paz Buen Viaje de Antipolo. Since 1926, Santa Ana Paris, Victoria, Northern Samar. Napakaraming salamat po, tabi. Ano? Then sundan iyan ng mga dancers hali sa Hota Rinconada, Bicol University Dance Troupe. Yan. Yan ang grupo ninda, no? Hota Rinconada. Paso numero 44, Nuestra Señora del Pilar de Sorsogon, Our Lady of the Pilar Paris, Pilar Sorsogon. Maray na hapon dyan sa inyo, sa mga taga-Pilar. Dakulong kitang paradangog dyan sa Pilar Sorsogon. Then paso numero 45, Nuestra Señora del Pilar de Libmanan. Yan, Diocesan Shrine of Our Lady of the Pilar, Libmanan, Camarines Sur. Thank you so much. Then susundan niyan, paso 46, Nuestra Señora de Candelaria, Candelaria masako. Nuestra Señora de Candelaria de Paracale. Yan, sa Camarines Norte yan. Hali sa Diocesan Shrine of Our Lady of Candelaria, Paracale, siyempre Camarines Norte. Napakaraming salamat. Then in between, yaon dyan ang Security Force, Legazpi City PNP. Masunod ang 47, numero 47, paso 47, Nuestra Señora de Katipanan de Nabua. Since 1963 iyan, Our Lady of Katipanan Paris sa Nabua, Camarines Sur, lugar ni Chief Tech Ramir. Then paso 48, Nuestra Señora de Peña Francia. Since 1924, siyempre hali yan duman sa National Shrine kan Our Lady of Peña Francia. O yaon digdi Nuestra Señora de Peña Francia. O Naga City, Camarines Sur. Mahal na ina, salamat po. Then yaon yung Security Force, kan PNP naman, kan Police. Masunod digdi ang chapter 7 na kita. Chapter 7. Yan. The 3 original cult images. Yan. The 3 original cult images. Paso 49, numero 49, San Antonio de Padua de Buhi, Camarines Sur. Sa Buhi ini Camarines Sur. Salamat po. San Antonio de Padua de Buhi, St. Francis of Assisi Paris, sa Buhi, Camarines Sur. Then, ayaon dyan yung PNP Security Force na kasunod kan PNP Legazpi. Then, Nuestra Señora de la Soledad del Tambo, sa Buhi, Camarines Sur ini, Archdiocesan Shrine of Our Lady of Solitude, o kaya Solitude Tambo, Buhi, Camarines Sur. Tapos, yaon dyan, masunod yung PNP Security Force kan Legazpi PNP. Then, Huge Cross and Star Parole, hali dyan sa grupo kan Camarines Sur Polytechnic Colleges, Buhi, Camarines Sur. Tapos 10 Gozos Estandartes de Acolytes of the Diocese of Legazpi. 10 Gozos ba kung 10 Gozos ano? 10 Gozos Estandartes by Acolytes of the Diocese of Legazpi. Yan. Tapos yung K of Z, Columbus of the Knights. Knights of Columbus. Ayan, good afternoon, salamat po. Yan, Knights of Columbus. Pagkatapos ang paso 51,
ining Nuestra Señora de Salvacion de Huruan. Yan, siyempre, yan ang sa tuyang tatawan ng onrangon yan. Our Lady of Salvation. Yan, kantiwi. Yaw na dyan so kunyan, so PNP Security Force na kasunod, kanligas PPNP, then Gozos de Huruan Camarines Sur Polytechnic Colleges Marching Band. Yan, salamat. Gozos de Huruan Camarines Sur Polytechnic Colleges Marching Band kan Buhi Camarines Sur. Chapter 8, Omega. Yan. Yaon dyan yung pag-iriba niya itong I Peace from Huruan, Indigenous People of Huruan, Tiwi Albay. And then yung dance troupe kang UST, isipon mo sana. Yan, gayon. Salamat tabi, no? UST Legazpi, dance troupe. Then paso numero 52, El Salvador Divino. Hala yan sa Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation, Huruan, Tiwi, Albay. So yan po as of latest ang pasunod-sunod kan mga pasos na mapartisipar taod-taod na hapon mga pasado alas 6 sa Grand Maritime Procession in honra kay Nuestra Señora de Salvacion na ipinag-infuse sa kunyan sa Magayon Festival. Aram nindo Magayon tabi ini because this is the first time na dapat nga ni kaitupa nauundra an sa tuyang mahal na patron man. Na tahilingon nido sa nagabaga why very famous ang Peña Francia Festival padingnal because ang sentro kan aktibidades is yung religiosos aktibidades in honra kan kafiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. Nagluluwas na lang sa ibang side activities na pigtatawo talaga nin maray kaya click na click. Saro pa yung sa Cebu, yung Sinulog. Cebu bako. Yan, dakol yan na mga nakaangkla ang aktibidades sa religious aspect. Now, nagbutwa ining ideya panahon ni ngunya na Governor Attorney Grex Lagman. And na-conceptualize and haloy naman pala napiga para plano nga ni kasubago basado sa pahayag ni Father Joseph Salando mismong kora paroko kan Tiwi, Huruan Tiwi an kunyan an harong ni Nuestra Señora de Salvacion. For sulong aton nga piga para isip mi nga piga planuhan kaya pasalamat nga kaming marhay ngunyan sa pangyayaring ini tanaondraan mahal na ina. We hope na tumalubo ini marhay and mas lalo pang mag-boost ka ining Magayon Festival. Tayo bagang kainot-inoting aktibidades, Diyos enot sa gabos. Bako? Yan. Maski si Monsignor Chris, subago sa programa niya tong Tingog kan Banwaan. Nagpasalamat man sa mga gobernantes civil. Iyo po nga ni ini na-infuse an arog kaining religious activity sa Magayon Festival. And ang sabi ni Monsignor Chris, makakapagpakusog inikan sa tuyang debosyon sa mahal na Nuestra Señora de Salvacion, mahal na ilang Santa Maria. Ano daw sa mga mahiriling dyan, dyan na hapon, Magayon siguro may mga kandila pa di o ito bagang sugari panyo na puti o yellow na iwagayway pag-agi kan mga kunyanaan, mga pasos na masabay dyan sa prosesyon. Magayon na hilingon rin anta. Banggi na baga, banggi halimbawa may kandila. Pwede ka mong magbit-bit dyan. Sindihan pag-agi kan prosesyon. O dyan sa kalabaan kang Calle Rizal. O pwede man na kaputanin do. O igwa ka muning so Candelaria baga. Pwede man gayo diyan. Tapos iwagayway sa mga panyo na puti. Buda blue, yellow. O magayon yan tabi paghilingon. Tabanggi na baga. Then makakaabot anduman sa may Albay Cathedral, siyempre may mga kunyan duman, may mga aktibidades pa man na diit. And maistayan sa kunyan sa Albay Cathedral ni nagkapirang aldaw, igaw man nga nining venerasyon dyan. Pagkatapos, ibabalik na sa Huruan. Pero bago ibalik sa Huruan, dadarahon man digdi sa St. Rafael Paris. Kan Domingo na dangog ang anonsyong iyan. Duman sa misang alas 4, sundo alas 5 ang hapon. Kan Domingo. Iyon so schedule na ipinagsabi kan officiating priest duman kan misang ito. Dadarahon diyan sa kwan
sa St. Rafael Parish man. After 3 days gayod, 3 or 2 days, nadaraw diyan sa Our Lady of Paris. Siguro sa petsa 4 yun Yan, gari arog kaan. Don't take me on the numbers, tibaan masala ako. Basta, nadaraw man yan sa St. Rafael Parish. Si Nuestra Señora de Salvacion tabi. As per announce duman sa misa, kan nakaaging Domingong alas 4, sagod alas 5 ang pagkaapon. Ay, off pala na ako. sorry. Sabi ni Jono Raposa sa kunyan sa sa DCGB News Online, as my mother comfort me, so I comforted you. Isaiah 16:33. Welcome, mahal na ina. Yan. Si Rickson Kismorio, maray na to po sir, nagdadangog gunyan na maski mainit na hapon, lalo na po sa mga kairibanan kong barangay council kan barangay Gis Kabugaw, si Kagawad Rigson Batalya Kismorio po, kay barangay Captain Victor Rivero Lapasaran. Yan sa Kabugaw. Tuloy lang po sa programa nyo. God bless you po, sir. Keep at work po. Maray na pagkautos sa sir, watching from Paranaque. Sabi ni Joey Batalyer. Yan, tabi sige. Grand Mariam Procession. May basta diyan pagkakumpisal tabi, pagkatapos kan pakumpisal uubuson iyan sa mga yaon diyan. Igoning date na puro programa in preparasyon man nagprepara, naglalatag ka itong mga masabay sa prosesyon. Mamisa. Yan. After 3:30 gathering program, may date na puro programa, 1 hour din misa na 4:30, 5:30 preparation for process. Iyan na misa pala live baga padingnal ila-live sa radyo sa DCGB buda sa DCGB News Online. Yan. Duman iyan malaog sa Bicol Target tabi. Yan day maghali ta ila-live po ay na Santa Misa. Mismong si Bishop Bongbaylon ang ma-officiate yan. Then 5:30 onwards preparation for procession. Duro diretso na iyan. Procession na to Albay Cathedral. So yan tabi more or less ang nangyari ta day man aktibidad ko niya diyan. Pahingal o standby, dahil mga statements, dahil mga anunsyo, dahil aktibidades dyan po sa Uwangan Park ko niyan. Padignal, may mga hanap buhay ka dyan. Pasok mo muna mga hanap buhay. Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD 5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD 5. DSWD 5. Maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD 5. DSWD 5. Digdi sa DZGB. DSWD 5. Madadangog kada aldaw ning Martes, alas 10 hasta alas 11 ning aga. Digdi sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Saan man sa ating bayan, DZGB lagi naiigan. GB ang radyo na laging hanap ko. GB anytime, anywhere. GB ang gustong-gusto. GB ang paborito. GB laging hanap ko. GB anytime, anywhere. Basta't GB kami ano? Anytime, anywhere. May mga karusa pala ng padi siyempre nalunadan, darakula bagaan, kaya expect na talagang huralawig iyan na prosesyon, ang durasyon kang prosesyon kaan. And expect na pagkatapos kang prosesyon, may traffic pa, anta mabiril tapaan padingnal, kung sain iyan na isasararay, kaya expect ang heavy traffic dyan na banggi, dyan sa kalabaanan kang Calle Rizal. Apunta daw si Sir Rolin Esguera, apudon ko ta siyempre, mabiriltada yan mananggad palan, madali sana. Tibaad lamang makuang kita ni Sir Rolly na Esguera. Tas kung mga nagpartisipar, mabiriltada ito, di siyempre matraffic pa yan dyan sa kunyan, sa Calle Rizal. Tabi, baka lamang maakomodar kita ni Sir Rolly. Nga ni ma-advisean tayo yung public, sa traffic dyan na hapon o dyan na banggi sa Grand Marine Procession. Sir Rolly, good afternoon. Si Pio po ito, on board ako sa DZGB. Pwede po maka-interview, sir, sa'yo on air? Sige po. Mga tugang, si Sir Rolly Esguera, dali, ma-headphone lang kita. Nganing maaraman ta, kung igong mga latest na pagbabago and dagdag na advisories sa gagawin nating Grand Marian Procession from Sawangan to Albay Cathedral. Sir Rolly, magandang hapon, marahin hapon. Si Pio po kan DZGB. We're on air sa programa, Tabi. Thank you, Tabi. Just marahin hapon, gabos po sa ating mga listeners. Magandang araw po. Opo. Sir Rolly, sasaro ka mo sa mga nasa komite kan pag-asikaso kayo ng Grand Marian Procession. Nilatest sa traffic advisory, Tabi, kon igwa?
No changes pa po. Kung ano po yung official traffic advisory na piniluwas natin before, yung pa rin ang existing. No changes. Opo, opo. So, paki-reiterate, Sir Rolly, para ma-refresh yung mga tagapakinig natin. Para po sa Karaman ng Gabos, pagkatapos po ng celebrated mass, pwede anytime mag-commence po yung Grand Marian Procession papunta po dito sa Albay Cathedral. Ang magiging rota po ng ating mahal na prosesyon, mag-umpisa po dyan sa may Sawangan Park, kakanan po yan, papunta po dito sa may Sutherland, lalabas po yan ng Embarcadero Road. Kakaliwa po yan ng Quezon Avenue Extension, tapat po ng NBI para may reference tayo. And then kakanan po ulit tayo ng Quezon Avenue, tapat ng LCC Main. Kakaliwa po ng Rotonda, kaliwa po ng diretso po ng Rizal Street. Yung pong Bangkro, diretso na po yan. Yes, oo. Diretso na po yan. Yan lang po tayo kasi iniwas natin yan dito sa may Barangay Dapdap, sa may New Road sa Rizal, sapagkat mataas, may tuka doon. Baka mahirapang umakyat yung mga paso. Opo, opo. Pagdating po ng prosesyon sa may Albay Cathedral, saan po ipoposisyon yung mga karosa? May mga karosa yan, Sir Rolly? Ang po, yung ma-accommodate doon sa loob, maybe doon sa loob, kung di man po, kagaya na po ng ginawa dyan sa may Embarcadero, sa may Boulevard, along the street na rin po ilalagyan, side street ng Cathedral. Okay, kasi baka expect tayo ng traffic dyan pag andyan na yan sa area yan. Expected na po talaga, pero by that time, palagay ko, sarado pa ang traffic dyan. Yun, hanggat hindi nakiklear, palagay ko, ang nakakaalam naman po talaga ng kanya ni San Legazpi City Police. Oo. Palagay ko po by that time talagang napakarami pang tao. Hindi pa naman mag-order ang head ng organizing team na magbukas ang traffic. Opo. Now, after the procession, siyempre mabalik naman yan, Sir Rolly. Paano ba yan? Ang pampo, pagpalig po yan, yung kung dating rota. Kaya lang, hindi na po natin kasabay sa advisory yung pabalik sapagkat ang nakasunod na schedule dito ng traffic advisory is yung Grand Marian Aurora naman po, Grand Aurora. Oho. Dito May 4. Yan. May 4 naman po. Kasi ini-imagine... Ang nakalagay po dito ng traffic advisory is just for the Grand Marian Procession event. Opo. Papuntang Albay Cathedral. Other than that, wala po for this day. Yan, oo. Kasi siyempre, babalik na yan sa mga pinanggalingan nila kung saan naka-station yan bago mag-prosesyon. So, basta ang mangyayari po naman ay talagang maximum tolerance tayo kung talagang para mapagbigyan natin itong mga nagdala ng mga paso. Yes. Para naman po hindi sila mahirapan na magbalik ng kanilang mga paso. Yan, oo. Para bigayan na lang. Pero siyempre, andyan yung mga authorities na magdidirect niyan, tabi. Ando naman po, dahil yun nga po, nakita naman natin kaninang umaga, I was there pagsalubong sa Mahal na Ina, nakita po natin ang partisipasyon ng mga barangay na lahat sila nagkapunir, tumulong po. Nakita po, talagang kagaya ng na-monitor ko sa imo, nakakagirabo, which is true, I also feel. Nakalibaga, nanlilipot ang aking lawas. Opo, opo. Sige. So yun lang naman po, Sir Rolly. Thank you so much. Mabuhay po kayo. Kaya po, with that, alam naman natin na sobrang init. Nire-reiterate po natin yung napag-usapan ng committee na kung po pwede yung mga barangay na dadaanan, maglagay ng mga water station sa mga first aid station just in case. Oo, pwede siguro. Buluntad, mga cold water, Kasi, opo, nakita ko naman na talagang dapat talaga. Anyway, kanina nakita ko maraming mga naka-standby na Red Cross ambulances, mga first aid teams. Then nakita ko naman na parang festive mood kanina, solemne pero festive ang dating. Opo, napag-usapan, Sir Rolly, mga ilang oras pa ang durasyon ng Grand Procession? Siguro tabi sa napag-usapan at monitoring, expected po ng mga 3 hours yan. Aba, abutin ng mga 9? Abutin ng mga 9 Abutin po ng mga alas 9 yan, tabi, Papa Pio. Ba, so the public should be prepared sa Kaya nga po, ito gagawin. tama-tama ito. Anyway, May 1 naman. Kung po pwede siya mga motorista, mamaya-maya pong hapon, after 5 o'clock, iwasan na natin ang Rizal Street. Oo.
ibigay na po natin kay Mahal na Inang Maria ang Yes. paggamit ng Rizal Street. Yes, oo. Manood na lang sila. Yung mga Opo, sasakyan sa side once in a street. lifetime. Remember na first time tayo magkakaroon ng first Grand Marian Procession from Sawangan Park to Albay Cathedral. Yun, opo. O sige, Sir Rolly, napakaraming salamat po. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat. Thank you so much, Sir Rollis Guerra, Public Safety Office Chief kan Legazpi. Inapudan tata kasabay sa diyan sa komite sa pag-asikaso kaining Grand Marian Procession. 3 hours pading nalda. O expect mga past 9 abutin kunyan mga alas 9 nin Banggi. O magpasiguro ha so mga mapartisipar diyan tabe. Sumasabay mismo sa prosesyon pasiguro nin matimo-timo lamang tubig, pati tubig. Sa bagay medyo hapon naman, alas 6 na yan. Pero ang alas 6 bagangon yan, maliwanag pa. May sangaw pa kan init. No? And so mga yaon yan mahiriling, buluntad siguro para kay Mahal na Ina, magbugtak din parang water station. May mga tubig lamang na maiinom, may offer dyan sa mga masabay sa prosesyon. Ito pa ding naihapot ko, concern ito paano. So pagpabalik kan mga pasos. Tapos siyempre, ang nadirihir lang na traffic kung maray, so prosesyon. How about yung pag-exit? Yung exit procession kumbaga, sa ito paarag yun ng mga pasos kung saan. Pero sabi ni Sir Rolly, duman giraray sa agihan gayod. So inagihan ta. So ibabaga, yaon bakong sa covered court kandap-dap pa ding naldano. Yaon dyan. Siyempre ibabaralik ang duman. And kung saan na mga lugares man na hali, maagian sa kunyan sa tinampod yan sa National Highway, sa Rizal Street. So sabi ni Sir Rolly, bigayan na lang tabi. Anyway, may mga authorities man na madirect ang traffic kayan, may mga karosa yan mga darakulain na karosa na nalulunadan ka na naadurunuhan kay ni mga pasos na masabay dyan sa pag-onra kay Mahal na Ina Nuestra Señora de Salvacion. Yan. O sige. Station break naman kita pa di. Buda may mga acknowledge ba kita, i-acknowledge kita dyan. Oras Pilipinas. Sakto yan. Alas 2:30. An oras hatod sa Indokang Revicon. Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper Bilis. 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 Sa hyperacidity. In as fast as 5 minutes. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kreml S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kreml S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticone is the generic name of Kreml S. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta
Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Also siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. GB, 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 number 1. Thank you so much sa Padingnal de Baldo. Narumduman ko ito kan mga aki pa kami, yan na, ang devotos mong surugoon sa mga sakit kami agawon. Narumduman ko yan. Baad next year kung siyempre ini primerong taon ini tabi kan iyan na Grand Marian Procession, igo aning pigapod na learning process, tibad igo aning mga inobasyones na maisipan pa buda idagdag, magdakol sumasarabay na peregrinos, devotos, kundakol na bangka yan Padingnal, bas magayon tadakol ang makakaakomodar na pasaheros. Hali duman sa Tiwi, sa Huruan. Yan, makaskasudalagan, nagminor na sa nangani. At napaamay so abot diyan sa may sauwangan. Siniribot sumako niyan, masabat.
ta napaamay. O tamaray so dagat, maray so panahon. Iyan, so mga nagsarabay, di tranquilo so biyahe. Although nagkaiguaning diit na diferensya duman sa boat number 1, ito ko na so initial na pinaglunada ni Bahal na ina, may diit man na diferensya. Nagbalyo, naghanap ning kapareho kadakula ka itong ining palakaya, baroto numero 4 duman na sa. So, yun na ito so nag-inot. Tabi, dyan sa Marian Procession na yan. Grand Marian Procession, Maritime and Marian Procession. Ngunya na Magayon Festival 2024. Tabi, no, importante pa, pag abot man ang gadyan sa Abay Cathedral, sa may eryang an, malatagan dyan kan mga pasos. Expect na igo dyan yung mga maibubugtak sa manggirilid kan tinampo. Kaya mako nang tapayan ang traffic dyan. Maantisiparantaan. After the procession patabi, halawig na panahon pa yan. Halawig na oras. Halabang oras pa. Mga 3 hours daw more or less an kunyang kan projection kan mga organizers na makuan iyan. Makukonsumo sa bilog na durasyon ang kan prosesyon. Hige, isiyon mo na dyan kay Jasmine kung igwaning nagbungkaras dyan na activity, announcement o pronouncement, hali sa mga leaders dyan, nagapadalagan kan aktibidad. Jasmine, maray na hapon, anong latest dyan? Yes, good afternoon Sir Pio. Ngunyan may nagabot ng duwang pati si Father Norman Nasser as in si Father Marlon Bron para i-accommodate sa mga muyang confession as in nakapirila na Sir Pio sa mga muyaman magpaabot kang sa indang confession kay Father. Sa mga drum and lyre yara naman po di sa may kilit kan sawangan sirirong Sir Pio mainiton pa sa unyan yan pa sa na initial na aktibidad da dito sa Sawangan Park. Wala pa man masyadong aktibidad maliban dito sa confession na nagaganap. Di na ko na paamay so pagpakumpisal tayaw naman sa nasa duwang padi na nag-akomodar kan nagkukurumpisal. Jasmine, naatab so pagpakumpisal as schedule medyo pinuna na dyan iyaw naman sa naso mga padi mo da so makumpisal. Opo, Sir Pio, medyo dakol-dakol kaya Sir Pio ang mga nakatarambay digding mga nagsarabay kasubago sa prosesyon tanganing maakomodar man mga muyang kumpisal. Yun. Di sa naka-posisyon sa mga pagpakumpisal siyempre nasa malimpoy man na lugar yung Sir Pio digdi sa tangod mismo sa ibaba kan na stage at nasa duwa kaya ini Sir Pio nga stage sa ibong mga nagaharalat na nakapilang kumpisal as in sa duwang padi po naghampangan digdi sa may tangod kan ibabang stage sa right side po Sir Pio. Day pamaning ko niyan as of now atab pa man na magpasiring kayo dyan sa mga masabay sa prosesyon o sisayan mga yaon dyan asikaso lamang ka na mahal na ina sisayan mga yaon dyan na grupo sa stage. As of now ang nagbantay sa imahe ni Nuestra Senyora po ini pong mga boyadores Sir Pio as in uni man na mga katugangan tadigdi sa peace and order kan mga barangay tanod Sir Pio. Yun. So ning major na aktibidad, major na mga ma-announcer diyan wara talaga. Wara pa man na Sir Pio masyadong hirok digdi sa may Sawangan Park. So plus na pahingalo talaga relax. O halawig yan na sabi, tandaan mo diyan taod-taod kung mag-arabutan na iba pang pasos na masarbay ilalatag da yan diyan sa may kunyan. Sa may boulevard so kunyan pagpahapros dakol naghapros diyan so yaon ng duwang kunyan mga imahen igwa sir na pila pero bako man masyadong dakulon arog kasubagong medyo huruhalabaan pila sangon yan medyo dit naman sa naang naghapros kay mahal na ina. Roger, sige yan ang initial na report hali dikti sa Sawangan Park. Jasmine Baloloy, DCGB.
ipadagos sa itong pinag-oristoryahan ta kasubago na ini na primerong kondusir ka na Marian procession. Ang sabi ba kasubago ni Monsignor Chris Bernarte, senador diretso na ni taon-taon, and maski si Governor Grex Baga nakapagpahayag maka na isasabay na yung taon-taon, pwedeng magkwampa ini, magtalubo pa, magdakula, ma-improve pa kung ano ang mga dapat na ma-improve. Ta siyempre, aadalan iyan kan mga organizers, lalong-lalo na kan Committee de Festejos, kung baga ano. Yan, diyan sa Kapitolyo, tas indaso nag-infuse ka ini, and kasabay ang Catholic hierarchy. Kung paano yan pa mas mapipino, mas mapapakaray, and magayon siguro kung imahinarog mo dakol na mga bangka kunyan dyan, nagpapataw-pataw sa kadagatan na nagpo-prosesyon mga 40-50, kaya daw, pwede yan, kayang-kaya, naisihan na, may mga devotos na yan, narog talagang pag minapoon, we start from small beginnings, and in one leap of faith, munan mo kaan sa pagkahirakan sa tung mahal na ina, Nuestra Señora de Salvación, mahal na inang Santa Maria, matalubo ini. And sabi nga ni ibaga ni Monsignor Chris Kasubago sa pakipag-ulay niya to, manifestasyon na ang mga araw kaning aktibidades, iyon mas mapakusog pakan pundasyon espiritual niya to na mga kahimanwa, digdi sa probinsya ng Albay, imaging sa Kabikulan. Salamat palang tabi sa gabos na nagtarabang na sa maritime procession, ang Coast Guard, yung gabos na tabi na nagpartisipar diyan, na daita na pagsaro-saro ta kun may malingawang kita. Pero primarily yung Coast Guard talagang dakulang bagayan sa indang papel man diyan. So mga nagsarabay baga pading na mga naka-life vest, tama lang yun. Si Pading Jimmy nga ni naapukan kan balod narimati sa cellphone. Hirak ko ni Pading Jimmy. Baysa na Pading Jimmy, magtipon-tipon kita. Mabakal kitang, ani nga ning cellphone ko, kanong ko man, madisponer man kita. Yan. Pero fight si Pading Jimmy na nasalita. Yan. And sagkod na makaduong dyan sa may Legazpi Boulevard. Yan. Doon man sa may kunyan bagal Legazpi Port. Mabalod pa di nahiling mo sa video ka subago. Yan, pero matibay man sa mga tripulantes, sa makinistas, sa piloto, na maniobrada man bagasag kung na maibugtak itong andamyo. Yan, nga terminolohiyas pa rin siguro ngunyan pa sa nadangog kaniban, andamyo. So gangplank, tulay na minakonektar kan ship, barko, baroto, sa pier. Yan, gangplank. Aram mo pa diyan gusto sabihin kang proa, Buda pupa. Yan. Ang proa, suinutan kan barko. Yan ang proa. Ang pupa, sulikod kan kunyan, kan baroto. Yan. Proa, suinutan kan baroto o barko. Pupa, sa likod kan baroto o barko. Yan. Tapos atraka, Buda dis atraka. Maatraka nga madoong yan, atraka. So pag atraka ka subago, diskartehan grabe so balod baga, matibay man so timunil Buda makinista, ta kunyan iyan, diskarte iyan, igonin mga manda iyan dyan, ngaya istibor, pabor, yan. Tapos, ano na ito, full speed ahead, yan. Half astern, full astern, yan. Pabor, istibor. Anong istibor? Anong pabor? Anong pabor padingnal? Anong istibor? Starboard Buda, ano pa ito sa saro? Left and right yan nalingawan ko. Basta ang right gayo, starboard, so left, so apod kan left. Terminology yan sa kunyan, sa mga barko. Yan. Matibay so pagkakuan man, kasubago. So primerong attempt, dai kakaya nun, kaya nagpataw-pataw una, naghanap ng tiyempo. So makinista Buda, so
timunil kan palakaya kan makachimpo na o tuluay-luay na ibarabad na sulubid ta lubid ang bibarabad yan maski dakulaon na barko lubid ang primerong minalanding dyan sa pier pipaturo taririk yan kan mga pahinantes may pagabat sa puro tugog malanding na duman sa pier bubutungo na ito nakabugkos na duman sa lubid man na iyong magapos kan barko sa pier budakan bangka sa sain nagagapos ano yung nangyari ka sa bago di diskarte so timunil buda so makinista so doon na nakachemponin na kalmada iyon na ito binarabad na sa lubid binugkos sa subaroto ichimpo man so andamyo baba na si mahal na Nuestra Señor de Salvacion duman sa sayang kinamumugtakan sagkod na pinagsabat na diyan kan mga gobernante sibil budakang leader katolikos religiosos Sara Monsignor Chris Padre Salando and all others tabi civil government sara Governor Grex si Mayor G yao di Subago An misa tabi, Santa Misa, madadangog sa DCGB yan. Day kunyan. So mga day makapasiring gayod sa uwangan, sa DCGB ka magdangog or sa Facebook Live kan DCGB o DCGB News Online or sa YouTube. And kung day magkasabay sa prosesyon, mahanap ka mo ning lugar na harani sa barangay nindo, pasiring sa Calle Rizal. Yan nakalabaan kang Calle Rizal, pasiring sa Albay Cathedral. Humanap ka mo ning lugar na harani sa indo, lakaw-lakawan nindo, magdarang bangko, tubig maiinom, yan. Tanganing pinakaraning lugar na pwede ka mong makahiling dyan sa Calle Rizal, dumantabi ka mong magposisyon. Anyway, mga alas 6 na yan, alas 6:30, aabuto niya ning banggi tabi, halawig yan na prosesyon. 3 hours, sabi ni Saroli, ang projection ninda. Depende pa yan sa hirukan mga pasos. Siyempre, budaso pag tamay paminsan baga minapundo ang padi alto naramdaman pa di padaga prosesyon kami nagasuray baga alto pundungo na yan tahalaton so na sa likod tanaw dyan na pagkatapos mapait naman sa likod diretso babanti naman yan dahil ba kayo tusod mga wuki-tuki padingnal ngunya ng wuki-tuki nagwagas na sige na di ang prosesyon baga pag napapagal na subanda ta so mga butubot baga turutut banda pag napapagal na mapahingalo man simpran sige ang prosesyo igo dyan yung mga pakonsuelo pag dain ng haloy ng daing music masuriyaw na music tugtog naman subanda automatic naman na yan yan ang prosesyon tabi so it's a solemn na activity tabi kainot-inoting aktibidad both kan civil government as in kan simbahan katolika ining Grand Marian Procession. First ever. Magayon iyan. Sana tumalubo. Makapagdagdag paningkon yan. Atraksyon. Makapagpatalubo pa kang kunyan kan ining Magayon Festival. Buda ini man na procession mismo, magtalubo man Sabi. So, yan po ang nangyari. Ini saro pa sa nang kabtang ang tabi ha tangon yan pahingalo wara baga lal period warang development takon lal period wara dahil statements na kung pa man dyan hapon ang bungkaras naman kaan yung prosesyon yun ang abangan niya to magayon siguro so mga mahiling igong darang kandila sabi tanong nga ni Kasubago may mga panyo na pag-agi kang kunyan iwawagaywayan mga panyo color yellow o puti buda blue para kay mahal na Nuestra Señora de Salvacion. Nakakulukar si mahal na Nuestra Señora de Salvacion sa ultimong porsyon kan prosesyon digdi na ito nabasa ko baga digdi iyan sa paso numero 51. Yan. Nasa paso numero 51 an Nuestra Señora de Salvacion de Huruan. Yan. From Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation, Huruan. Paso numero 51 yan. Tapos, ang ultimo, El Salvador Divino. Paso 52. Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation, Huruan.
Yan kung igwa pang nag-arabot na iba, depende, pwedeng madagdag pa yan. Mga masisenta na daw Yan, pardon, so daita na basa digdi, badi ko ng mga additional, pardon tabi, it's not intentional tabi. Basta yan so latest na itao digdi sa tuya sa announcer's booth tabi. Dakol ini, na mga pasos. Rumdum ko kan so nakaaging, pag si Mana Santa baga pa, di dakol man na mga pasos, pero gari mas dakol ini, sabi ni Monsignor Chris, magayon na paghilingon yan, gustong sabihon, pati sa ibang lugar, minasuporta kita. Lugar na outside of the Diocese of Legazpi, Diocese kan Legazpi, minasuporta para kay mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion. O di pa kan, kumpadre Nald. So mga makumpisal tabi o yan na nagpuuna so pagkumpisal na paamay, tayao naman da so mga padi. Yan makumpisal dyan, tapos igoning procession program, tapos sumisa. Misa yan po, madadangog ba niya sa DCGB. Then, pagkatapos kan misa, with Bishop Bong Bailon mismo, and ma-officiate, siyempre mga 1.5 hour yan, more or less, depende po. Tapos preparar gabos, latag, then mga pasado lesais, diretso na po ang Grand Marian Procession. Viva Nuestra Señora de Salvacion! Salamat kan sa idong paghinanyog sa pangaran ni Father Boots Bombase, as in sa pangaran kan programang su Negosyo Time na with Director Diggs Aguilar dati kan DTI. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Marhay na hapon. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admission